Yan. Yung gagawin mo. Diyan ka na lang. Higher, higher. Yan. Go, no, inside. Kasi yung kapote mo eh. Traffic na lang. Inside, ano ba yan? Yung isang hand dito. This side. Yan. Yan. What? Your what? See? Easy. Hold the cable, baby. Lakas na. Yan. Tapos parang si Spider-Man. Isang paa mo. Stand up. Now stand up. Yan. Okay. O yung isang paa mo lipat. Lalo yan. Oo. Ano bang gusto mo? Ito yung paa. Hawak na dito. Tapos tali sa tali. Okay, sige. Go. Yan. Parang si Spider-Man. Diba? Lipat mo rin yung isang mo. Wait. Mas masakit pa yung sa ice skating, Dinis. Yan. Step. Wait. Isan mo, di. Wala. Just Abulin stand mo up. siya. Go, Spider-Man. Wait. Slide mo. Yan. Sige lang. Tapos, hawak Dinis, mo Dinis, yung boy. Dinis. Yan. Same nung kanina. Ganun ulit, para ka nasa tali. Stand up. Stand up. Go. Oh, dalawang kamay. Yes. Okay. Slowly. Gusto niya mauna siya. Yan. Sige, sige. Sige lang. No. No. Baba ka dito. Walk na dito. Hindi, mahirapan siya, Daddy. May ragam ba siya? Mas maganda yung kanina. Yan, ganyan. Sige, dito ka na lang. Yan, ganyan ka na. Okay. Baka mo tali. No. Inside. Ipasok mo yung kamay mo. Jame? Hmm. Sa other hand. Sige na. It's outside. You better. You want You better don't bite it. Bibidyo ka eh. Kakagatin na niya para hawakan ng bibig niya. Yan. Hold ka dito. Naka-hold siya, kakagatin niya eh. Hold ka. Hold mo. Hold mo yan. Yan. Step. Okay, Hold. then hold. No, sa other Sa hand. other hand. Yan. Yan. Other hand. Yan. Wait. Oh, wait. Step. Slowly, slowly. Kamay. Okay, Yeah. next. Step. Wait. Steady. Stand up, stand up. Stand up. Okay. Kalbo daw. Stand up. Kalbo. Feet. No. Feet. Feet. Dali. Dali. Taas mo yung hawak mo. Magaling ngingi. Para nakatayo ka. Para nakaupo. Stand up ha. Kasama rin yan, di. Basta't mag-move ka lang. Hindi Mag-move ka ka pwedeng lang. maunahan ng kapatid mo kasi nauna ka sa kanya eh. Go. Okay, move mo. Oo. Tapos, sige, halika, dali. Oh. Hindi ka naman malalaglag di. Yan, sasama sa'yo yan. Kahit saan ka magpunta. Ay, nanawa ka. Yan. Go. Same nung kanina. Kung paano mo inalis. Dalawin niya nasa kira. Ako rin, te. Lapit ka. Yan. Hold mo ka yan. Hold mo muna sa isang tali. Yan. Okay. Wait. You wait. O, hawak. Hawak ka muna. O. Ay, hindi ka. Hayaan mo kasi yan. Pabayaan mo yan. Sasama sa yan. Kahit Sit muna. sasama sa iyo. No. You will not fall. Don't worry. Meron kang tali. Step. Sige. Hawak. Step. Yan. Again. Step muna. Stand up ka. Oh. Sige. Step. Oh. Kamay. Next. Yan. Very good. Next. Stand up ka. Stand up. Yan. Okay. Yan. Kamay. Next. Okay. Careful. Huwag nagmamadali. Wait. Stand up, I said. Yan.